di Cuma campurannya, ya. campurannya NaCl. Ada obat yang di kasma tergantung dari sesaknya. Biasanya isinya apa aja? NaCl aja 5 ml ya. 3 ml ya? Iya. Ada apa ya? Ada asap ya. Kalau lihat-lihat itu ngapalin mau jadi dokter ya. Sekolah ya lagi. Gimana? Mulai getek, beli. Emang gitu rasanya? Dikit lagi sayang. Cekelin kepalanya nih. Sama kepala-kepalanya? Enggak, geraknya nanti itu kena biar nggak susah. Biar nggak ini plastiknya takut kena. Masih banyak? Dikit lagi. Oh. Nah, apa? Beli ya. Kalau bayi itu boleh dipijit, dimassage gitu? Kalau yang sama yang benar mau boleh. Kalau Iya yang gitu, benar, ada ya, ini dari neneknya kan biasa haji baru kamar itu, nah kan isi biar ketegelan dari banyak Diceklat, gendong kan banyak yang gendong terus parojo meren Ngapa ya? mulai. Ngapa cu? Oh, biar sehat. Bentar lagi Bentar ya. lagi, sayang. Biar sehat, biar sehat. Habisin ya. Biar nanti adanya Habisin enak. engging. Habisin engging nanti. Engging. Ntar enggingnya, ntar engging. Geli. Engging. Iya, nanti engging. Nanti enggingnya. Ya, Dia sayang. engging. Tuh masih ngekrok tuh, makanya biar keroknya hilang. Iya. Biar keroknya hilang. Ya nanti gendong kami sama papa itu beresin dulu. Nah, habis. Tuh, dikit lagi. Ya nanti. Kalau saya kalau nggak lewat muka lagi aja kita. Oke. Oh iya. Saya ingusan. Kental gitu Iya. kumaha sih? Enggak. Kadang keringetan. Tuh habis mau habis ya. Itu mau habis kan. Dikit lagi nak. Nah, pintar. Iya. Habis. Engging. Iya. Nyaah. Ya ntar engging lagi.